the file. I do have it. Yes, I do. Welcome back to S&S Kisana apho sitha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Oh, Mr. Tissue on the forehead. Julius. What is his name? Julius Doctor. Mkhwanazi. Ngizokunika isename entsha. Athi I will never do. Mr. I will never do that. Mina, I'm a public servant. Mr. I don't agree. Mr. I dispute that. I will never do that. Mina, I can never be a kidnapper. Huh? Kunjani makunje? It's a harder time, boss. Uyabona uMarius ndisho noba akakaqaphuki nenyongo apha khoyo kodwa seyilelo xesha bafethu wonke obalwayo seziyaqala one by one ziyalima ziyetyeni sengixela uba uzawulala ebaliwe okwegosha today kuzawuthiwa 1 2 3 4 in 1 2 3 out 1 2 3 this side 1 2 3 ukutya kuzawutshitshiliza washa nje beqhela ungenela 100,000 ne60,000 engenayo ukuthi athi I'm selling clothes. I'm selling clothes. Kunjani makunje juju? Kunjani? Bonke aba bantu nibahlukumezileyo. Sengixela uba sekuyaphendulwa uMr Shark himself. Konxa yamanzi uyibamba qonqo lolo. Ziyabuya like kushushu qhu. Namhlanje ulalwe kuthiwe kuye go this side go there kwi-single bed engenamatrasi onengqondo. Umatrasi wakhona uvocovoco ndishopho zalwa ngabantu abadifrent ekuseni. Bayichola isesesibayeni bayithatha bayilayisha evankini. Imagine ithi nguwe ukuqhela uthatha abantu bafake evankini kufike endaweni yakho waziwa kuba wena ungumuntu obamba abantu kusuke kuzobanjwa wena ihlazo elingaka like isidima sakho like uthi abantwana bakho mabayenze njani abantu abacingi yazi uthi abantwana bakho mabathini so ulayishwa so abanye bazagxagxamisa abazokufaka ngambeko hayi uyayibona kuthiwa ke ubanjiwe ngentsasa yangomgqibelo bethu nami kufanele sikhavarishe story eli but andikwazanga kuthiwa ubanjwe ngentsasa yangomgqibelo wafakwa ke evenini ke ulindile ke loo nto ayilindileyo yakhe uba noba i-trial yakhe izawuba Monday so sizawuva Monday uba kuthiwa nokusala i-weekend yonke ulele ebaliwe. Ulele ebaliwe laa nto yobana yena uyinto general nto ezazinto zabo xesha laloo nto isidima sakhe urhuqa ngaso phantsi ngokwakhe. Sendixela bethunani xa si-aplaya kule misebenzi si-aplaya kuyo uyayazi uba uzawubuya malini. Yintoni ekutshintshayo? Fostwa yintoni? Why uba great? Why uvuma uSathana akuqabele entloko? Khumbula ngama yayisithi uSathana ujampa amafensi I think ngoMagadumi kokstart afike nyani uSathana ekupushe kwenza izinto ongazithandiyo ongazifuniyo xa ubunoba sezingqondweni zakho zamanyani ubunocinga uba le into I'm not supposed to do because now uluza la 5 rand ubuyifumana ibiye yakho ubuyazi baqhwa ngenyanga zayifumana to nothing. Mhlawumbi okanye neebhenki zakho zizawufrizwa because kunemali bezingena i-Woolworths bag kukho nalaa brown bag le wayeyiphethe yolanda izikhuntyu usenza ipopayi wathi laa bag ibiphethe i-helmet nantoni enye hayibo uCommissioner Khumalo uthi xa sinawuke sithathe laa bag ke sifake izinto zifuna ngeke sifumane laa shape yho
umuntu axoke yazi ndirhalela uyazi ba noba aba bantu kwi-life yabo like ke ngoku when it comes to you are married to this person axoke umuntu you know when they say you lie in my face unje ungabi naso nesiphiri uxoke qhake vele uxoke yo mna ndiyahluleka kuxoka gqithi uxoke yo Mr. baby daddy of one of my mother baby mama Mr. Shaq himself sela amanzi ngathi usela into endingayazi ogqiba afuna please miss me I go out a whole mphathi hayi sana iMPD andiyazi bani wabenza njani Kuruleni it's filthy Metropolis it's filthy kugcwele nje amagudzumela into khona amagudzumela guys lonto ayiyo masizayidibanisa nale ntimbi bayinto enhle ndinixole ubanjiwe ke sana kuthiwa ubanjelwe i-fraud and corruption imagine isidima sakho kodwa ibinguwe umuntu ubukhipha ucwango le-fraud and corruption charges yo hayi sana ubhalile apha uphumzile mangini and uyibhale namhla yesterday utho sana yo umntwana ndinganeentloni mna abantwana bam Julius Mkhwanazi arrested on fraud and corruption charges such an old man like this exoke nange death certificates yo kuthiwa uyi-pathetic liar umuntu oxoka ngento yonke ne umuntu axoke ba sana umama wami undishiya nge-5 years umama wami undishiya nge-10 years what do you mean dog like uxoka ulibale noba abantu bayezawuya e-home affairs bawuthatha information like what do you mean you've been in a legal field you've been in this kwinto ezidlisha nomthetho not even legal field but umthetho ndisho i-basic umthetho uyayazi uzawuba slim nje dumdum uzawuba slim pha akho kotatakhe pha akho kokwabo guys nithini sina ngale ndoda Mr. Drink Water yo I must say I'm too excited. Julius Mkhwanazi has been arrested on charges of fraud, corruption, and defeating the ends of justice. Mkhwanazi has sent a several days testimony before the Madlanga of inquiry about the dealings with alleged criminal cartel member Vusi Matlala. Ebefuna ntoni ko Vusi Matlala? Bubuyintoni apho sometimes uacting ngathi usisimuncu kuyakusindisa ibiyintoni lento umuntu ohlele nje ufuna uzenza clever. He has also been accused of running a kidnapping and extortion racket in eGorolweni. Just imagine, you're disgusting me. Like uyandiphambanisa yo sana a whole 50 years old dodendala uyotya pension uzawufofitha nalo pension yakhe kuthiwa ke sana uyavela on the 20th eBoksburg magistrate hayi ngomvulo 26 sana noba uyazithanda xa kunje noba uyabheliva nyano incoko ndandizibuza I remember in December I was asking myself ubani bakudala sisiva kuthiwa wenza le ubani kudala simamele kuzade kuconclude nini because sifuna ukhabele ezipalini side siyofika ku cupcake bakunyanzelekile because inaqala akakwazi uthi akazazi eza dolphins pha kwakhe andifuna ube ndithetha into eninzi akakwazi uba nemali ehlala endaweni zokuhlala imali yakhe singayaziyo esingakhange phaya apho kubhadelwa khona intela aziwe uba ithini into yayo namabhafa lawa yo sana imigulukudu aba yazi imiguvela